experiencia única y divertida que me gustaría repetir en otras asignaturas. Hemos aprendido mucho de otras formas. Me siento muy orgullosa de este colegio porque aparte de los talleres y de los profesores, hace amigos que hoy en día son especiales para mí. A mí me gusta estar con mis amigas, me gusta que vengan los padres y disfruto en el cole. Una de las cosas más bonitas del taller de cocina es que los padres vengan al centro, porque así nos podemos conocer y unirnos más. Una experiencia muy bonita con la persona que más queremos, en nuestra otra casa. Una buena experiencia porque hemos aprendido a estar en grupo y nos hemos pasado genial. Bueno, yo soy el padre de Eva María. Esta experiencia para mí ha tenido mucho de positivo, sobre todo porque yo conozco a Eva en casa con la familia, con su hermano, con su abuelita, con su madre, conmigo, obviamente, pero no la conocía en su ecosistema. Y he descubierto una faceta nueva que yo no conocía de mi hija, dentro del entorno de sus iguales, con lo cual para mí ha sido estupendo. Buenas tardes. En nuestro proyecto, el taller de cocina que titulamos Magister, pretendíamos educar al alumnado en una serie de valores como son los hábitos saludables, la convivencia a través de la cooperación y promover también la participación e implicación de las familias en el centro escolar. Como objetivo secundario también intentábamos conseguir otra serie de objetivos como son la integración, el conocimiento de diferentes culturas, el fomentar la iniciativa y la creatividad de los niños y también trabajar sus amistades y su afiliación en el grupo para mejorar la convivencia en las clases. Como punto final, decir que yo y el resto de participantes de este proyecto estamos muy satisfechos con su resultado y esperamos que podamos repetirlo otros años de frente.